Usigugulu baloke bona usigugulu obhuta bathi usigugulu bafowethu. Ngathi ugogo lo muntu. Ngathi ugogo usigugulu. Njani? Angigwema insalo but phela wangisongela mfana wami kumele uzikhathi into kumele uzikhulume kusigugule. Mfana ngiphili ngenzile mina mfana wami Kosemakhono mfana wami dlala ibhayisikili endlini uzokudinga 99 sani uzoba mabhikizi bambe umkhulu wakho sometime sani Kosemakhono Ngiyacabanga sani ukusebenzisa izimo noma ngabe kwenza ngicabanga sani isigugula lo muntu okushaya indwabu sani futhi ngempela yonke kanyoko inkosi yamakhono ikhindu wena nobuse ngathi izinqa sani ngeke weqe la ufike egcineni lapha khona emabhasi inkosi yamakhono sani bazokutshela lona ngifihlo sani ukuthi inophethe la ushaka sani yinje ikati yashwa sani inja sani ufika zidawuleza kubeka